Oh no, yeah yeah Baby ho il sole in testa come nella guai Lei mi guarda come se non mi avesse visto mai Su una spiaggia con quegli occhi Baby mi fai così, mi fai così, yeah yeah Arrossisci quando passo come un frutto tropicale Se rivedo quel tuo sguardo io vedo il mare Loca, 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 vuole solo la mia bocca, bocca, bocca E se lo muove, loca, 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 perché ho solo Rapapapam, rapapapam, ti piace quando ti stringo forte E lo vuoi sempre tutte le volte Loca, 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 vuole solo Rapapapam, rapapapam Che ho detto, mamma? Numero 31, vieni, no, c'è di qua Uno che faceva il bufino a mano Due Questo? Eh, questo mi sembra Questo lo fa la pena Ciao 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.